Freetonians, a de na, usay wi de? Aw yu nem? A de Rokel Street wit ESO Mustapha Kemokai, wit Mr. Bundu, wit councillor, wit Met Police. Wi jɔs wan sho una sɔntin we na pat ɔf di prɔblɛm we wi de ɛkspiriɛns na dis Freetown ya. Jɔs luk. Una si wetin dis? Dis na kɔnkrit. Na kɔnkrit we pipul dɛn dɔn dig, dɛn kɔmɔt na dɛn os. Mr. Kemokai, ɛksplen fɔ wi. Dis na kɔnstrɔkshɔn, na os, na os pipul we dɛn dɔn bil dɛn os. Dɛn nɔ gɛt no say fɔ kam put am, na aw dɛn de kam tek am, dɛn put am in the middle of the street. Na, i nɔ prɔpa. Fɔ lɛ wi ebul fɔ klia dis. Wi kam waka bikɔs wi si tide usay di Met dɛn bin dɔn ɔlrɛdi klia ɛn di saniteshɔn dis mɔnin. Yɛ. Wi mit mawntin dɔti bay usay, Mr. Nɔ, George Street. Bay George Street, we yu de akchwali si se, yu no, di Met dɛn, dɛn jɔs kɔmɔt na Hillside Bypass. Met, una gi wi, una rɔb mɔt smɔl pan wetin una jɔs kɔmɔt du. Wɛl, wi jɔs kɔmɔt na Hill Bypass Road bay Model axis, Berry Street axis, ɛn ensure se wi de engage, sensitize, ɛn sem we so enforce di sanitary laws dɛn. Ɛn bay dat a min, wi de ɛdyuket pipul dɛn as to aw dɛn fɔ manej ɛn andul dɛn dɔti, di sem we so aw dɛn fɔ dispose ɔf dɛn dɔti. Ɛn at di sem tɛm, di wan dɛn we fil se dɛn akyumulet plɛnti dɔti, wi ɛfɛkt arɛst. Ɛn usay nɛsɛsari fɔ invayt, wi invayt dɛn fɔ kam na ɔfis. Yɛ, bɔt yu si wetin wi de si ɔp yanda so? Usay pipul dɛn dɔn go ɛn ip dɛn dɔti. Wi dɔn waka wit, Bundu dɔn de ɔp frɔm dis, Mr. Bundu, ɔmɔs ɔklɔk yu kin stat na mɔnin? Tɔk to fambul dɛn. 5:30. Ɛn wetin yu kin du? Na mi de fɔ klin fɔ Allentown go to Lord, na wi dɛstineshɔn eria fɔ klin. Dɛn wi de fɔ pik ɔp, wi de klin di ɛntaya CBD, dɛn tek go Lumley, dɛn ivin to di bak ɔf di ɔl. Na wi de klin. Mi ɛn di wokman dɛn. A gɛt abawt 7 wokman dɛn, dɛn wi supavayza ɛn trafik dɛn. So wi de klin. Yɛ. Dɛn wi de klin ɛvri de, Mɔnde to Sɔnde. Wi nɔ gɛt de ɔf. Oke. Yɛs, so ɛksplen to fambul dɛn wetin na sɔm ɔf di big ishu we wi de ɛkspiriɛns naw. A min, dis wan we wi de si so, as yu kin si, fɔ es am sɛf, wi nɔ go ebul es am. Yɛ. Fambul dɛn, ɔnɔbɔ se wi nɔ de klin di siti, bɔt pipul dɛn de na Freetown we jɔs wikɛd nɔmɔ dɛn. Dɛn de wok we dɛn de demoralize di pipul dɛn we de wok, rayt? Dɛn wi go na George Street rayt naw, di dɔti we wi mit de, na nyu dɔti we Bundu bin dɔn klin. Dɛn dɔn klin dis mɔnin. Dis mɔnin. Yɛs. Naw dɛn dɔn go put ɔda dɔti de bak. Ɛn na ɔmɔlanke, wi yɛri se na ɔmɔlanke dɛn kam wit. Dɛn ɛmti am. Ivin dis wan na ɔmɔlanke, na nɛt, midul nɛt, na in dɛn de kam wit di dɔti, dɛn kam put am na dis ples ya. Ɛn wi de spɛn a lɔt ɔf mɔni fɔ de klin dɛn dɔti ya. Yɛ. I de mek wi luk lɛk se wi nɔ de wok, bɔt wi de wok, bɔt pipul dɛn jɔs de nɔmɔ we de tray fɔ. Okay, thank you very much, ESO. So, fambul dɛn, wi jɔs kɔmɔt, wi muv. Na di bɔjɛt chiapɔsin dis. Wi dɔn ɔlso tɔk, wi go Facebook, wetin wi du, wi go WhatsApp vidio wit di CA, lɛ insɛf si, bikɔs insɛf bin dɔn waka na da sem ples de. Bɔt wi se lɛ wi kam ɛn lɛ fambul dɛn si. Dɔti nɔ de kɔmɔt na skay. Wi ɔlwez de tɔk am. Dɔti nɔ de kɔmɔt na skay. If dɔti de na di strits ɔf Freetown, na Freetonians, na wi de put am. So wi jɔs wan gi dis kwik brifin bikɔs wi lɛf ɔfis we wi si a de pas. A si sɔm tin dɛn we a bin gɛt fɔ go kɔl mi kɔlig dɛn. Ɛn dɛn dɛn kam ɛn sho mi se, yɛs, rili, dis na tin dɛn dɔn klia dis mɔnin. Bɔt as dɛn tɔn dɛn bak so, pipul dɛn kam, instɛd ɔf dɛn kɔl udat go kɔlɛkt dɛn dɔti, bifo dɛn kɔl traysikul, bifo dɛn kɔl Masada, bifo dɛn kɔl Mista Klin, dɛn tek am, dɛn gi kresman, dɛn kam wit ɔmɔlanke, dɛn put am na strit. So fambul dɛn, wi want fɔ kɔntinyu fɔ implore ɛvribɔdi. Wi gɛt sistɛm. Pe 2,000, pe 3,000, bɔt di pɔsin we du dis wan, dis kɔnkrit we dɛn put na ya, a op se in yon kɔnshɛns sɛf de wok am naw. bikɔs na di mɔni we wi fɔ tek fɔ divɛlɔp wi siti, na wi gɛt fɔ kam yuz naw fɔ tray fɔ es dis dɔti. Fambul dɛm, lɛ wi ɔl ple wi pat. Ɔlman gɛt rol fɔ ple, fɔ lɛ wi kip Fritɔŋ klin. Una tɛnki.